to bail soon enough, I hope. But anyway, hey folks, welcome back to some more Utawarerumono, Mask of Truth. On our last episode, negotiations with Toki didn't go so well, as he wasn't the most trustworthy of blokes, and he tried some shady practices. But our darling Kuon managed to make him get a taste of his own medicine, and we even managed to steal his golden seal too. So, with that wee tidbit in mind, let us continue. Henceforth, we hide at the side of the castle, near the stables, and await our chance to escape. Oh, aye, buddy, given the fact that the guards are probably on high alert right now. And right now, the castle's in a state of panic. If we're going to exploit that, we have to do it now. You think? With Kuon's approval, Nozuri signals to the stables. By Wopter back we go! I hear some odd grunts, and soon, Ogi approaches with enough Wopters to carry us. Good job, pal! The group mounts up on the Wopters Ogi's found, and at the same time, Kuon hurls a flash grenade into the stables. Oh, that's gonna slow down all of the pursuers. Well, not all, but a majority, I would imagine. With an ear-splitting crack and a sudden light, terrified shrieks and squawks ring out. The Wopters in the stables scatter, stampeding. I take the lead with a shout, riding my Wopter forward. Cutting through the commotion, we make a break for it, charging out the gates. We'll have some pursuit, I'm sure, but we left a lot of chaos behind us. That should buy us some time. We run the Wopter straight to the border. A while after, we start hearing our pursuers catching up. Dawn stains the sky in red. Dang, we must have been there for quite some time, eh? It seems like the chaos in the castle delayed the pursuit, but they eventually managed to figure out the direction we were headed. In the distance, we can hear the shrieks of the Wopters and the shouts of the soldiers. The gap between us is slowly closing. Perhaps a combat map is approaching? Yeah? Oh? Or how about the third option? We turn around and take the fight to them. Yeah. Oh, fine. Ogi keeps his hand pressed to his Wopter, his face in a tight wince. We've been running for a while. Our mounts are losing speed. Come on, you scaly lassies and lads! You can do it! I should know they're pretty feathery out here in Yamato, aren't they? I'm sure they have some skills in them. Anywho, with the pressure of our pursuers closing in, we keep running. The Wopter's footsteps thudding on the forest road. A startled cry escapes Nozuri. An arrow flies past her back, missing her by a hair. Oh gosh! Dust flies behind us.
The soldiers behind us are seconds away! The leading soldier's sword glints in the morning light as he raises it high. 4 legs from us, then 3, then 2! Oh! An arrow bolts out of the nearby trees, whooshing past us with a rush of wind, and thuds into the lead soldier, taking him off his mount. Oh, that just screams Kiru, don't it? A barrage of arrows rains down on our pursuers, and their furious pace slows as we surge ahead. Hey, good job, you lads! Just ahead, we see Anju and the others, ready and waiting in battle formation, apparently having heard the uproar of our approach. Oh yes! And as I leap from my Woptor, I draw my fan. Following my example, Kuon and the others descend from their mounts. Battle ready. My order resounds through the area, with all of my power behind it. With a rush of metal, allies and enemies draw their weapons as one. Oh, sir, have your true colors shown? Toki spits his curses with a fury and fairness quite unlike his public demeanor, his true nature exposed. Commanding from the back of the pursuing units, Toki cannot contain his rage at the sudden appearance of more foes. Not expecting such numbers, and having set out after them with no time to prepare, his forces are not prepared to resist this ambush. And at the sight of one of the 8 pillar generals among their number, many soldiers are ready to turn and run. Yeah, they better bail. Actually, no, can you turn back around? I want my combat map. Well, as Toki orders for the retreat, he also turns, bolting away immediately. You coward! And finally, Toki forces retreat. Aye, lads, much obliged. Oh, and you're on point too. And we wouldn't want that. Well, yeah, I mean, he could have let his emotions get the better of him right then and there and just charged blindly.
But he's no Dekopompo at least. まあ難しい話はいいではありませんか。とりあえず結果として金印は手に入ったのです。そうだな。ここに長居する理由もない。一旦里へ戻ってこれからの策を考えよう。ほう、まさか本当に持ってくるとはな。That we did! We and our guards find our way back to the hidden village and present the golden seal to Genho. 大胆なことをする。半ば成り行き任せではありましたが、結果が良ければ上々です。これで姉上が家督を継ぐ条件は揃いました。仕方がねえな。Everyone beams, taking his doleful tongue clicking as his acceptance. しかし同盟を餌に獲物を釣り上げる腹積もりだったか。まあ時房のやつが考えそうな手だな。Oh, so this wasn't the first time he's done it then. まんまとはめられてしまいました。何年経っても少年の方はまるで変わってないらしい。もしかして父上が追放された時も。I would not be surprised. さてな、今となってはどうでもいいことだ。Genho, now looking bad-tempered, lobs the seal in Nozuri's direction. まあ、あいつのことだから自分の都合のいいように話したんだろう。俺がしくじって責任取らされたってな。Right on the mark. 違うのですか？ But that's a thing. まあ大筋じゃ間違ってねえけどな。要はまんまと罠にかかっちまったのさ。So he framed you for something. 罠って、父上、それは。Please elaborate because I'm honestly curious about it. あの任務はこれといって問題の起こるようなもんじゃなかった。要はただの雑務だな。すぐに終わると思ってたよ。けどその日に限って妙に事故が続いてな。落石、出火、果ては賊まで湧いた。それでもなんとか荷を城まで持ち帰って一晩休んで、さてこれから帝都だってとこで時房が大事な遺物が壊れてるって言い出したのさ。確かにあの道中ならどこかで壊れていても不思議はなかったがな。そういえば時房も言ってましたね。原因は不明だったと。So he says, but I'm sure he already knows as to how it happened. いや、そいつはありえねえ。なぜなら俺が運んでいた荷は偽物だったからだ。毎日のことを考えて別のやつに運ばせていた。Wait, but then you were just framed for it just because you broke a fake cargo. Then why didn't you bring this up to the Mikado? 城に持ち込んだ時には傷がなかったのも俺自身が確認している。So yeah, why didn't you bring it up? つまり献上品は城に運び込んでから壊されたと。あの男、そこまで卑劣な真似を。なぜそれを帝に言わなかったのですか？その事実を主張していれば仮面を貶めることも。そうかもしれねえな。だが俺は思っちまった。この程度のことで追われるような地位なんて
何の意味もねえんじゃねえかってな。I can see where you're coming from. そんなことは。だがな、ノスリ。この程度の足の引っ張り合いはどこにでもある。それこそ身内の中にすらな。Oh, why? Some people just do anything to advance their goals. どいつもこいつもてめえの利益のために平気で人を騙す。長になるってのはこういうしがらみや剣謀術数の中に身を置くことだ。さて、昔話はこれでしまいだ。で、どうする？そいつをいただいちまった以上、向こうもこのまま放っちゃくれんだろう。とりあえず家督を継いだという書状にその金印を押してばらまけば、遅くとも数日のうちに主だった者たちがここに集まる。See, it's a good thing that we got the seal, but... そうすれば、あっちもおいそれと手が出せなくなるが。Genho gives his daughter an appraising look. Nozuri, however, only stares at the golden seal in silence. The thing is, though, if we use the authority of it, yes, they'll come to our beck and call. That'd be great. The thing is, though, it wouldn't be genuine trust. We would just be in the same situation as Toki. In fact, we'd be no better than him when it comes to commanding those forces. 書状の文面なら僕が考えますから、姉上は何も心配することはありませんよ。いや。Nozuri sets the golden seal gently on the floor, her face resolute. 俺は正常にお返しする。Oh, good on you, Nozuri! 姉上For the briefest of moments, Ogi sounds genuinely panicked. All eyes are on Nozuri after her declaration. And watching her all the while, Genho's face splits into a crooked grin. 金印を姫殿下にお返しするって、あんなにも欲しがってたじゃないか。どういう風の吹き回しだ？私が欲しいのは金印ではない。何？じゃあ家督か？それとも…それも余力というか、ただの手段だ。私は… Nozuri rises and declares with clear, loud determination. 父上以上の長になりたいのだ。Oh, Nozuri, you're getting even better as this goes on. 何？ Her gaze falls to the golden seal at her feet, and she speaks. 時房、父上を陥れたという卑劣感。あいつがこんなものを御所を大事に抱え込んでいるのを見て思ったのだ。こんなものに大した価値などない。こんなものって、あのな、帝から賜った金印だぞ、一応。Well, yes, it's a golden seal from the Mikado himself. In the end, it's just really a token. And if we abuse our authority with it, again, it's not genuine trust. 帝の金印に価値なしですか。まあ確かに所詮は金でできているというだけの印象に過ぎませんが。そうなのだ。所詮は印象。結局過去の権威にすがって威張っているだけではないか。確かに金印を使えば士族の皆は私に従ってくれるかもしれない。だがつまりそれは金印の持ち主であれば誰でも構わないということだ。私は父上のように威風堂々とした長が良い。
金印がなくとも長だと言ってもらえるような。しかし俺は途中で引きずり下ろされたが。Well, that just means Nosuri just needs to exceed you even further. だから父上以上の長になるのだ。私は引きずり下ろされないぞ。そのような企みには負けたりしない。そうした卑劣な輩は許さない。それだけは父上とは違う。だから私は父上以上の長になるのだ。それでこそ姉上。父上Genho laughs out joyously and slapping his knee, looks to Ogi. オギ、やはりこいつはアホすぎてお前でもままならんようだな。とんでもない。僕ごときが姉上を御するなど。Genho addresses Nozuri. しかしそれこそ長の資質よ。聞くべき意見に耳を傾けるのは当然だが、周りの思惑で揺れるのは釣り竿と浮きだけで十分だ。父上。Genho looks over to me and bows his head deeply. オシトル殿、どうやらあんたがこのアホを預かってくれたことには意味があったようだ。これからも我が娘、いや我ら一族の長をどうかよろしく頼む。あんたのそばで学ばせてやってくれ。それは我ら一同からもお願いしたい。ノスリは我らにとっても欠くことができぬ存在なのだ。Indeed, buddy. Indeed. Genho beams genuine warmth in his expression. 今宵はいい酒が飲めそうだ。どうしたというので、このざまは。Toki grinds his teeth, now far from the battlefield, having returned to his castle. まさかここまで手間取る羽目になろうとは。考えるだけで腹渡が煮えくり返るわ。あの時オシトルの身柄を手にしていれば。Oh, I coulda, woulda, shoulda, huh? ヤマト勝利の立役者となり、その後の権益も思うがままだったもの。Man, you're a scumbag, ain't you? あのいけすかぬ来光を拝み倒し、兵を出させたというのに、全てが水の泡ではないか。やはりなりふり構わず力ずくで捕らえるべきだったか。いやしかし。For so long, Tokifusa had relied on the authority of the Golden Seal to command the clan. But as the political confusion spread across the land, he realized he could not trust that alone. He would need something of greater influence. And so his sights had been set on the true heir, the princess, the very identity of Oshtor's war effort. The real princess would have made a fine bargaining chip against Raiko, currently the most powerful man in the imperial court. Not only would he have elevated his position within the imperial court, but he would have reasserted his dominance over Izuruha. And so he conceived a plan to get the princess into his own hands, a plan that ultimately backfired. In the end, all he did was lose the Golden Seal, the foundation of his rule, and his last hope. With a furious sweep of his arm, Tokifusa sends the contents of his desk crashing to the floor. くそ！
忌々しい。今となってはなんと忌々しい起因か。 Man, if only you tried trusting your subordinates. Previously, Genho had used the golden seal for the betterment of the land, never to throw his political weight around, and in Toki Fusa's case, it's just been a crutch and crutch only. That too had only served to heighten Toki Fusa's jealousy. 玄宝め、このままでは済まさんぞ。奪った金印を使い、士族に固執をかけるのはもはや時間の問題。こちらも金印を失った以上、戦で連中を討ち取り、その首を晒さねば士族の者どもも従うまい。手遅れになる前に蹴りをつけねば。ティリレラインを呼べ、今すぐにだ。 Toki Fusa's screams ring out. なりふり構ってはいられぬ。来航に援軍を要請する。もはや一刻の猶予もない。士族が集まりきる前に叩き潰すのだ。 With Raiko's forces on his side, he could even stand against the entire force of the clan. At least, that was his intent. But it did not take long for his hopes to be dashed. 兵を出せぬとはどういうことだ。 Toki Fusa's roar resounds through the encampment. 同盟を餌に釣り上げたオシュトルを我と貴殿で叩く、そういう策だったはずだ。しかも相手はオシュトルだけではない、胸近までおるのだぞ。あの新参者の小娘が、あれがいくつ首を上げて発注将になったか知らぬわけではなかろう。 In the face of Toki Fusa's furious outcry, Raiko answers with clear indifference. はて、胸近などただ女だからという理由で姫殿下のそば好きとなった青二歳に過ぎぬ。以前貴様はそう言わなかった。 Well, sir, looks like to me that all you're spelling out are excuses at this point then, huh? それは。それに、こちらが兵を出すのはオシトルたちを捕らえ、奴らの御旗を奪った場合という約束のはず。なのにそのオシトルを捕らえるために我らが攻め入るというのはあまりにも虫が良すぎるだろう。我らが攻め入って逆にエンナカムイからの援軍に攻撃でもされれば、こちらも少なくない犠牲を強いられる。貴様の失策に振り回されるこちらの身にもなってもらいたいものだ。正常もさぞや失望されていることだ。偽のみこしを担ぐ動機が。 Even if he is aware of the impostor, such words towards the Mikado would be considered blasphemy. Raiko, however, chooses to ignore the statement. 胸近は一騎当選かもしれぬ。それも想定のうち。アクルカの力を使わぬなら、オシトルの知略の方がよほど恐ろしい。要は敵を侮るのは禁物だが、頭数が増えただけならばどうとでもなるということだ。無論奴らを増長させるつもりはない。エンナカムイにはこちらで手を打っておいた。やむを得ず。何？兵を差し向けたのはエンナカムイ。これでかの国からの援軍がそちらに向かうこともあるまい。Oh, you bugger! しかしそれだけでは。撃つ手がないか。
ならばもう一ついいことを教えてやろう。先ほど草どもにオシュトルの兵を追わせて玄宝の隠れ里の位置を調べさせた。何？玄宝の？兵を伏せておいたのは奴らだけではない。今まで里の者が密かに出入りするだけなのでわからなかったのだろう。だがこたびは護衛のため多数の兵が出入りすることとなった。それゆえさほど労せずすぐに露見した。ライコ、まさか聞こう。こちらがオシュトルを取り逃がすことを初めから見越して。Well, in all fairness, I think Raiko was just used to his subordinates failing. それは貴様の考えすぎではないのか。何事も結果が全てだ。何も成し得ていないのなら、嘆く前にこれから何をすべきか考えた方がよかろう。玄宝の隠れ里は周囲の地形も険しく、守るに安いなかなか良い里だ。しかし打って出るにはどうかな。Toki Fusa realizes from Raiko's words. ヤマトの軍勢がエンナカムイに進軍していると知れば、士族の兵が集まるのを待つわけにも、立てこもっているわけにもいかぬ。あとは貴様の仕事だ。奴らが里より這い出たところを強襲でも何でもするがよかろう。勝てばどんなご託も聞いてやろう。勝てばね。The communication ends with the lingering silence, but Toki Fusa already knows this is his last chance. If he does not seize victory against Oshtor, even if Toki Fusa escapes with his life, all would know him as a powerless general, a laughingstock. Without the favor of the clans, if he is deemed to be unworthy of being chieftain, his collisions would be over instantly. Raiko would annihilate him. さて、舞台だけはしつらえてやったぞ。だがこれが最後。Raiko's cold gaze falls to his tabletop as he speaks aloud. 古来、無能な味方の害悪は有能な敵将のそれをしのぐとある。時房よ、貴様の失敗がどれほど朝廷に災いをなすこととなるか、貴様は思いもよらぬだろう。せいぜいその命で償うがいい。Sounds like a win-win to me in your situation. さて、これからどうするか。金印の意向で士族を集めるのではないのだな。攻める気は毛頭ないが、あれを使わないとなればグズグズもしておれぬ。向こうも金印をなくし権威を失ったとなれば、士族を抑え込む力は残っていまい。But as we learned, he's perfectly fine brute forcing his way through if need be. 仮にも発注書だ。時間が経つほどに士族が離れ、手勢が弱小になっていくことに気づいているだろう。
すぐに何らかの策を打ってくると見た。Also, buddy, I don't think it being a power general has really anything to do with it. I mean, never forget Deku Pompo's blunders. どうやって士族をまとめる？手はあるのか？ある。あの時房と決着をつければよいのだ。Although then again, granted, Tokifusa technically is a more genuine one than Deku Pompo. He just got the title through backstabbing, though. あまりにも馬鹿正直な方法だ。しかし、結局、それが一番の近道か。Yeah, we could just beat up the bloke. だろ？金印を掲げなくとも、時房の失態を見て、こちらになびいてくる者もいるだろう。それに、時房の権威が失墜して兵を集められないというなら、むしろ今が好機。ことは我らの優位に運んでいる。しかし、何か気になることでもあるの？時房が何の裏付けもなく我らを捕獲しようと動いたとは思えぬのだ。朝廷とは何らかの密約があるはず。密約？ああ、時房が語ったこの国の内情は半分嘘だが半分は本当だったのだろう。50-50 seems awfully generous, but sure. おそらく奴だ。来光。At the mention of his name, an uneasy silence falls. その地のみでアクルトゥルカに匹敵するとの呼び声高いあの来光か。どうやら厄介な相手を引っ張り出しちまったみてえだな。確かにあの方がこの件に関わっているとなればこのままで済むとは思えませんね。兄様、大変なのです。Oh gosh! Have the forces arrived already? どうした、猫ね。Nekone rushes to my side, her face desperate. Out of breath, she announces to the group, 朝廷が変なカムイに向けて出兵したという報告が。Oh, we've already caught wind of that! 何？ Dang, if only we left some of our more powerful people there to defend it! 変なカムイにどうして今？ Raiko thinks. 時房がライコーと通じているならオシトルさんがエンナカムイにいないことも知られているはず。その隙にエンナカムイを攻め落とすつもりなのか？確かに今エンナカムイにはオシュトルも姫殿下もいない。 Or any really powerful defending force. 強固な砦や地形で守られているとはいえ、主や大将の不在は士気に響く。 See, I think at the very least, I think we should have left Munechika there if at all possible. Because she's really good at defending fortifications, right? But, oh well, it's a good old woulda shoulda thing. それに臨機応変な対応ができるほどうちの連中はまだ戦慣れしていない。 Yeah, especially if Raiko's at the helm. そう考えれば確かに今が攻め時に思えるが、果たしてそれだけか。エンナカムイにたどり着くには数日かかる。大軍となればなおさらだ。その進軍は皆に知れ渡り、奇襲もままならないだろう。当然エンナカムイの外にいる我らにも知られ、
背後を突かれる危険が高い。さらにはエンナカムイ側からも兵が出撃し攻撃される恐れすらあるのだ。大軍とはいえ博打が過ぎる。となれば来光が狙うのはエンナカムイ攻めではない。おそらくこれは陽動では真の狙いは何だ。来光はオシュトルさんをおびき出して対決しようとしているのでしょうか。 But with whom? それならやり過ごした方が。ここは隠れ里なのでうかつに動かない方が安全なのです。いや、エンナカムイが攻められるのにここで引きこもってはおられぬ。たとえ陽動だとしても正常やそれがしのいないエンナカムイではそう長くは持たぬであろう。ですがNekone looks up to me with uncertainty. ショーの焦りや不安は配下にも伝染する。迷っている暇はない。その軍勢がエンナカムイに到達するまで何日かかる。エンナカムイまでおよそ5日はかかるはずなのです。So a little bit under a week then. ならばエンナカムイにたどり着く前に我らが朝廷軍に追いつくことも十分可能。敵にどのような思惑があろうと今ここにいる我らが奴らの背後をつくのが上策。時房との決着はその後だ。殲滅は考えず連中の足を乱せばエンナカムイで迎え撃つ猶予は十分できる。出るぞ。Everyone raises their voices in a fierce cry of agreement. 反撃開始というわけか。腕が鳴るのじゃ。小生としましては姫殿下には後方でお待ちいただきたいのです。何を言う。世の留守を狙ってエンナカムイに押し入る族がいるのであろう。それはつまり世を苔にしたということじゃ。無礼者はきっちり懲らしめねばの。 And hey, she has that giant hunk of metal for a reason, Minechika. ルルティエも大丈夫？はい、頑張ろうね、ココポ。Just seeing Kokopo here. Could Kokopo even fit in this abode? Might be a tight fit. まあ、みんなで行ってとっとと終わらせようじゃない。シノノンも行くぞ。A bit of course. ちーちゃんは私と一緒だよね。We all exchange nods, our minds set. I turn to Genho. 申し訳ない。まだここで成し得ていないことも多いが、ノスリをしばしお借りする。いいぜ、ここは俺に任せておくな。 With that, Genho reaches out a broad hand, fondly ruffling Nozuri's hair. Aww. ノスリ、名と女をあげてこい。もちろんです。お任せください。我が弓で射落とせぬ者はおりません。His daughter's spirited response brings a contented smile to Genho's face. よし、いい返事だ。オシュトルが動き出したか。Raiko nods grimly as he receives a message from one of his soldiers watching the hidden village. 今さら時房を手助けする義理もないが、しばし我が手の中で踊ってもらおう。
Once we finish hurrying through our preparations for battle, we resolve to set out just before dawn. From our position in the hidden village, we could not all make it through the trail at once. We divide our main forces, sending the others forward. Having the duty of dividing up our forces, the commanders naturally depart last. And so, with our group having become the rear guard, the sun has long since risen by the time we make our way through the woods. We forge ahead quickly to catch up to the rest of our forces. We probably do, and unfortunately, this shall be our ending point, because I do think we're getting a combat map very soon, and as much as I want to do it, we know how long they can take. So, anyway folks, thank y'all for watching this episode of Utawarerumono, Mask of Truth, and I'll see you next time. Ta-ta for now.